I ni'n agos at gael canlyniad yn y de. Yr hosglwm arbennig rhwng yr ebolion, yr ebolesu neu'r adfyrch blwydd o'd. Dyma chi'r rhai sydd yn mynd amdani. Ni'n weddol agos fi'n credu, yndyn ni? Fe ddewn ni, ie, wrth gwrs. Yr ebol gorau, wrth gwrs, oedd Stafford Rockefeller. Ac dyna fe'n ganol y llun ar hyn o bryd a'r eboles gorau oedd rhyddi Diane, wrth gwrs, fe welon ni yn ennill I wobr yng Nghanharach. So dyna'r ddoi sy'n cystadlu am wobr ar ceffyl blwydd gorau yn yr adran C. Mae'n adran dydd yn y cylch, wrth gwrs, gan cofio bod yr ail yn gallu cystadlu yn erbyn yr enillydd, achos falle bydd amcan dy tiro. Ebol blwydd wedyn ni, ebol blwydd. Ie, ti'n meddwl ni? Wy'n credu ar y diwrnod, gewn ni weld. A nabod y beirniad, ti'n bod, na I batrw ne. Yna chi y beirniad. Brian Foster o Sir Fynwy. Yn 81 oed. Ac yn gwneud gwaith yn arbennig. A ti'n gywir? Ie, 5-6-dim. Jamie Garland, lle mae'n I drafod yn glir. Stafford Rockefeller yn y llydd. Yr ceffyl blwydd gorau yn yr adran C y flwyddyn hyn. Allan o'r march, dybernon rock DJ a'r gaseg Buxwood Fashion. A Jamie Garland yn dangos. A mae rhaid ni edmygu y gwaith caled mae'r dangoswyr yn neud blwyddyn I flwyddyn. Ie, mae fe part o'r sport yw I ffindio rhywbeth newydd bob blwyddyn. Fe dim yn aml ti'n gael yr un ceffyl yn ôl, achos mae'r ceffylau yn tyfu. Ceffyl blwydd yw hwn. A wedyn ni mae hwn wedi tyfu cymaint y galle fel ceffyl blwydd. Falle fel ceffyl 2 flwydd, bydde wedi mynd off mewn ffordd. Bydde ddim yn disgwyl yn reit I ddangos gan bod e'n cadw dyfu yn y fe. So, wrth gwrs, ti'n gobeithio wedi mae rhyw ebol bach dad at I blwyddyn hyn I gael ddangos hwnna fel ebol blwydd. So, lot o waith dewis, ond os dyna beth yw dy sport I, mae fe'n waith trwy'r blwyddyn mewn ffordd. Wyt ti ddim yn bigon o land mewn mis cyn diwedd cyn y sioe. A Jamie Garland yn rhoi modd I fyw i'r gynulleidfa fan hyn yn y brif eisteddle. A ni'n doi hefyd, Rob, wrth ein bodd yn gweld bod Stafford Rockefeller wedi dod i'r brig a tiffen iawn. Ti'n bod nawr I nawr, Elef? Ac yna wobr the reserve number 6. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Jamie. Many, many congratulations. Now, we were just discussing off air. Tell me a little bit about this horse, because there is quite a story behind it. So, he was bred by one of my best friends, and I seen him on, she put pictures up of him, and I did like him, but I had no intentions of having another. Cut a long story short, Christmas, he was a surprise Christmas present from my partner. I came from work one day, and he was there, and I was like, oh, another one. And I wouldn't change him for the world. And your first ever Royal Welsh winner and now yearling champion. I think it was a pretty good Christmas present. I think it's been the best Christmas present I've ever had. And I think the photo stall may be getting a bit of a hammering later. Oh God, yeah, definitely, 100%. I think you're allowed to today. Please enjoy every second of it, and what a great Christmas present. Let's hope next Christmas is just as good. I know, thank you so much. Many congratulations, diolch.